Allahın göküünü dä avşamüstü, ölä nicä dä topluydular bir erdä, kapular kilitliydilär, zerä korkardılar iudeylerdän. O zaman İisus geldi onnarın arasına da dedi onnara: Selamet sizä. Bundan sora gösterdi onnara ellerini hem iyesini. Üürenicilär, görüp Saabini, sevindilär. İisus dedi ikinci sıra: Selamet sizä. Nicä yolladı Beni Bobam, ölä yollêêrım Bän dä sizi. Bu laflardan sora O üfledi onnara da dedi: Kalbinizin Ayoz duydu. Kimin günahlarını baaşlayacanız, onnara baaşlanacek. Kimin baaşlamayacanız, onnara baaşlanmayacek. Toma, 12-dän birisi, angısına dener İkiz, yoktu onnarlan barabar, açan İisus geldi. Öbür üürenicilär dedilär Ona: Biz gördük Saabi. Ama o dedi: Görmeyincä Onun ellerindä nişannarı enserlerdän, koymayınca parmaamı nişannara hem yoklamayınca elimnän Onun iyesini, bän innanmayacam.